Foto para el Facebook. La foto fake. Ahora sí se viene la buena. Un mayor de 18 años no sabe lo que hace. Exacto. No sabe lo que hace. Le vamos a echar un poco de ayuda con la luz. ¿Quiere que te ayude? Siga, esclavo, foto para el Facebook. No creo que vaya a funcionar. Esto es video, me sirve como short para el YouTube. No, en serio, ¿Cosa tengo para YouTube? 70. Pose para YouTube. Sonría señora para el YouTube. Pero no muestre su cara, que no sé cómo censurarla. Bueno, creo que le quiero quitar mi sonido porque me está de 100 likes. Me está de 100 suscriptores para el voice reveal. Pero igual, no sé cómo se quita el sonido tampoco. Soy nueva en YouTube, no me culpes, Steven. No, yo ni siquiera soy nueva. Nunca he ido a YouTube. Yo apenas tengo 70 suscriptores. 70, tienes bastante. Bastante. Hay personas que tienen 10 millones. Sí, pero tienes bastante. Ahora sí, se prendió esta ¡Vamos! mierda. Ahora sí, fogata time. Échele todo el bote de alcohol. ¡Yeah! ¡Eso! ¡Woo! Ahora sí, el oxígeno hace de su trabajo. Solo hay que esperar. Ay. Creo que el fuego le está yendo un poquito mal. Creo que ahora... Experta en fogata. Dale, papi, tú puedes. Vamos. Vamos, ¿Se gastó todo el vamos. alcohol? Échele más entonces. Échale todo eso. Oigan, no muestren su cara. Que esto va para YouTube. ¿Dónde está el foco gigantesco? Ah, no tiene nada. Oh, mami, eso servía. Creo que este va a ser mi video más largo de YouTube. Del canal. Ajá. Mi video más largo era jugando un juego sangriento. Ahora este va a ser el primero. Échele sin miedo ese alcohol. Échele. Échate para acá. Escenario. Cuidado, Nano. Cuidado, Carlos. Ahora sí, se viene la buena. ¡Ya, bebé! ¡Te apagues! ¡Préndelo! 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 El oxígeno está haciendo su trabajo. Bueno, adiós chicos, eso era